Pnawn da bawb, a chroeso I sesiynau adolygu Calan Cymru. Bydd y sesiwn heddi yn canolbwyntio ar lefel A Mathemateg ac yn cael ei gyflwyno gan Dr Netel o Ysgol Gymraeg Yslafera. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle byddai'r cynnwys perthnasol yn mynd dros. Os ydych gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb ac fe wnawn ni'n gorau i'ch ateb. Felly, os ni'n dechrau, ych chi gweld Momentau yw'r topic heddi, ac beth ni'n mynd i wneud yn y sesiwn heddi yw i weithio o'r manyleb, y peth sylfaenol dylech chi deall ar gyfer y cwrs lefel A Mathemateg, ac fe ni'n symud mlaen I edrych ar diffiniad moment, sut I weithio gyda grymoedd vertigol, cydbwysedd yn ystod momentau, ac hefyd edrych ar system sydd ar fin troi. Felly, o'r manyleb, beth ni'n gweld yw mae disgwyl ar disgybl I deall a ddefnyddio momentau mewn cyd-destunau stateg syml. So mae gair bwysig fan hyn yw'r stateg a pethau syml. So nid rhy-gymleth, popeth yn stateg, ac dim ond yn cynnwys y grymoedd paralel yn unig. Felly, terminoleg sy'n gallu helpu ni wrth I ni mynd trwy'r cynnwys yw moment, ac mae moment yn mesuriad o effaith troi grym ar wrthrych anhyblyg. A bydd ni'n defnyddio'r diffiniad hyn helpu ni edrych ar mesuriadau ar maint y grym sydd yn achosi pethau I droi. Os ni'n gweld cwestiynau sydd yn cynnwys y gair ysgafn, fel arfer, ni'n gallu anwybyddu'r pwysau. So unrhyw cwestiynau sy'n fach yn defnyddio gair ysgafn, mae'n gallu cynnwys y hyd, y traws neu'r roden I cael mas dibwys. Ni'n gallu anwybyddu'r pwysau. Os ni'n gweld bod y roden un ffurf yn y cwestiwn, mae hyn yn golygu bydd y pwysau'n gweithredu o'r canol y roden. Felly, mewn diagramau, os mae hyd yn 1 metr, bydd y mas neu'r pwysau yn gweithredu trwy'r canol y roden os mae'r roden yn 1 ffurf. Gwrthrych sydd yn anhyblyg yw gwrthrych sydd yn cadw'r siap, ac colon neu fulcrum yw'r pwynt bydd y gwrthrych yn cylchdroi o'i amgylch. Weithiau'n cael ei dangos fel triongl, fan hyn fydd I labelu'n A, a dyna le yw'r colon ble mae'r gwrthrych yn mynd cylchdroi yn clocwedd neu gwrth-clocwedd. Cymhlan yw rhywbeth sy'n gweithredu yn yr un plan. So terminoleg bwysig, ond beth yn union yw moment o amgylch y pwynt. Mae moment yn cael unedau o Newton medr. Ac os chi'n edrych ar Newton medr, mae Newton lluos gyda'r medr. Felly, grym sydd yn gweithredu ar pellter, ond pellter perpendicular o'r pwynt. So mae rhaid i'r pellter yn cael grym perpendicular, nid grym ar ongl. So ni'n edrych ar diagramau syml. Felly, os ni'n edrych ar 3 cwestiwn fel hyn, mae moment o amgylch y pwynt A ar gyfer pob un yn gallu cael ei gyfrifol. Ac felly, yn yr un gyntaf, ni'n mwyaf syml, mae'r moment yn hafal i'r grym o 10 Newton, lluosi efo 1.5, ac bydd ein ateb o 15 Newton medr yn gywir. Ond, yn gystal â hyn, ni'n gallu gweld bydd y cyfeiriad yn mynd I fyny ac yn cylchdroi o amgylch A, felly mae hyn i'r gyfeiriad clocwedd. So ni'n gallu ysgrifennu lawr clocwedd, neu efallai eich gwersi chi wedi dod yn cyfarwydd gyda saith sydd yn cylchdroi fel hyn. Yn yr ail diagram, beth ni'n gallu gweld yw mae'r grym werth 8 Newton, ond mae'r pellter o 90 cm, a felly beth bydd rhaid ni'n gwneud yw defnyddio metr trwy cyfnewid 90 I 0.9. Ac bydd ein ateb yn dod allan I 7.9
2 Newton medr, ond tro hyn mae'r cyfeiriad gwrth clockwedd, neu ni hefyd yn weithiau dangos fel cildroed fel hyn, sy'n cael cildroi. Yn y trydydd diagram, ffordd arall o ddangos symbolau yw grym o 5 G Newton. Mae G yn sefyll am gwerth ar gyfer disgyrchiant. So bydd 5 G Newton lluosif 2 metr efo ni. Mae'r 5 G yn 5 lluosif 9.8, ond cofiwch i lluosi efo'r pellter, ac mae modd eto defnyddio'r cyfrifiannau i weld hyn. 2 lluosi 5 yn 10, ac felly bydd hi'n ateb yn 10 lluosi 9.8 yw 98 Newton medr. Plis sylweddoli bod y 7 yn pwyntio lawr ar y ochr chwith. Felly, peidiwch â rhoi lawr bod hyn yn clockwedd, oherwydd mae 7 i'r gyfeiriad gwrthwyneb. Felly, bydd hwn yn gwrth clockwedd hefyd. I grynhoi beth ni wedi gweld, mae moment yn eitha syml gyda diffiniad bach, sef grym lluosi efo pellter, ond mae rhaid i'r pellter bod yn pellter efo ongl sgwâr, neu ni'n gweld y gair perpendicular. Felly, enghraifft mwy syml fan hyn, bydd yn cylchdroi o amgylch P, ac yr unig beth mae'n gwneud yw 8 lluosi 8 yw 64 Newton medr. Plis sicrhau bod chi'n dilyn yr unedau gywir. Ar ôl i chi cyfrifo'r rifau, chi'n mynd nôl ac edrych i ba gyfeiriad mae'n cylchdroi. Ac fan hyn, ar y dde i lawr, sy'n golygu bydd yn troi clockwedd. Felly, pethau i'w gofio nawr yw'r diffiniad. Ac i fynd gyda hyn, ni gallu hefyd meddwl beth os mae mwy nag un grym yn gweithredu ar gorff ar yr un pryd. Beth ni'n gallu gwneud yw cyfrifo'r swm y momentau sy'n cael ei greu gan pob un a cyfuno nhw at ei gilydd. Yn achos fel hyn, bydd rhaid ni dewis un gyfeiriad i bod yn positif, un gyfeiriad i fod yn negatif. Felly, os chi'n dewis y gyfeiriad clockwedd i bod yn rifau positif, bydd eich gwerthoedd gwrth clockwedd yn negatif, mwyn adio neu tannu'r holl momentau. Os yw system ar fin troi o amgylch y pwynt, yna mae un o'r adweithiau yn 0, ac bydd ni'n gweld hyn mewn cwpl o enghreifftiau sydd i ddod. Ond am nawr, os ni'n symud mewn i enghraifft fel hyn, ni gallu gweithredu trwy darganfod y holl momentau o amgylch A, ac wedyn symud i edrych ar beth yw'r momentau o amgylch B, i weld beth yw'r wahaniaeth. Felly, os ni'n gwneud A yn gyntaf, cofiwch y diffiniad, sef grym lluosiad pellter perpendicular. A ni'n gallu gweld mae'r pob grym efo ongl sgwâr, ac felly mae rhaid i ni torri hyn lawr i weld beth yw'r momentau clockwedd. Ni'n gallu gweld mae'r 3 Newton a 5 Newton yn mynd i achosi moment clockwedd o amgylch A. Felly, bydd 5 Newton lluosi efo pob pellter, sef 0.6 plus 0.2 plus 0.3, sef 1.1, ac bydd ni'n adio hyn i 3 lluosi efo 0.3. Felly, mae'r clockwedd yn positif, ac bydd yr swm y momentau o amgylch A yn hafal i 6.4 Newton medr. Ac ni gallu cymaru hwn
i momentau amgylch B. Beth os oedd ein cylchdroi'r amgylch B yn lle A? Fel tro hyn, os ni'n canolbwyntio ar clocwedd, byddwn ni'n gweld yn yr achos hyn, dim ond 5 Newton sydd yn gweithredu yn clocwedd, felly 5 lluosir o pellter o 0.8 tro hyn, 0.8, sydd yn cyfateb i 3. Yn gwrthglocwedd, bydd 3 Newton yn gweithredu o bellter 0.2, ac bydd hyn yn cyfateb i 0.8. Felly bydd y swm y momentau yn 3 minus 0.8, sydd yn hafal i 2.4 Newton metr clocwedd. So, cwestiwn bach nice, le mae'r ddau saith yn cyfeirio i fyny ac trwy symud y pwynt troi, ni'n gallu gweld bod atebion gwahanol. Os ni'n edrych ar cwestiwn 2, ni'n gallu gweld mae'n cwestiwn hyn gyda rhywbeth wahanol. Felly, yn yr un modd nawr, ni'n gallu torri tudalen, ffocysu ar A, ac mae'n rhaid bod yn ofalus fan hyn oherwydd yn cylchdroi amgylch A, ni'n gallu gweld bydd 4 Newton yn clocwedd, ond bydd y 10 Newton yn gwrthglocwedd. Felly, ar gyfer moment clocwedd, dim ond 4 lluosi efo pellter o 2.3 ar ôl adio'r 0.4 plus 0.8 plus 1.3, ac bydd hyn yn cyfateb i 9.2 Newton metr. Os ni'n edrych ar gwrthglocwedd, bydd ni'n gweld grym o 10 lluosi efo 1.3, sydd yn hafal i 13. Os ni'n dewis y clocwedd i fod yn positif, byddwn ni'n gwneud 9.2 minus 13. Felly, bydd swm y momentau yn minus 3.8 Newton metr. Os ni'n nawr yn edrych ar B yn cael moment o 4 Newton ac hefyd moment o 10 Newton, ond oherwydd mae saith ar y ochr dde yn pwyntio lawr, a mae saith ar y ochr chwith yn pwyntio i fyny, mae'r ddau nhw'n cylchdroi yn yr un cyfeiriad, sef clocwedd. Felly fan hyn, beth sydd gyda ni yw 4 lluosi a 0.4, sef y pellter perpendicular, ac mae'r rhaid ni adio hyn i'r 10 lluosi a 0.8, oherwydd mae ddau nhw'n gweithredu yn yr un cyfeiriad, ac bydd hyn yn cael ateb o 7.6 Newton metr. So, 2 cwestiwn ni wedi gweld nawr. Un gyda seithio i fyny, un gyda seithio i fyny ac i lawr, ac mae'r trydydd un nawr yn dechrau cymysgu tymor bach ble os ni'n ffocysu ar A ac wedyn B, bydd ni'n gweld mae gwahaniaeth mawr oherwydd gwerth y 6 Newton. Felly, yn gyntaf, A, beth ni'n gweld yw mae 3 grym yn gweithio i fyny o'r chwith o A sydd yn golygu moment clocwedd. Felly, ffocysu ar y clocwedd yn gyntaf, sef 2 lluosi efo'r pellter i gyd, sef 0.2 adio 0.4 adio 0.4 adio 0.8, sef 1.8, adio 1 Newton sydd yn gweithredu o 1.2, adio grym o 8 sydd yn gweithio ar pellter perpendicular o 0.4. Felly bydd rhywun yn cyfateb i 8 Newton metr. Ac wedyn, os ni'n edrych ar y moment gwrthglocwedd, dim ond 6 Newton sydd yn gweithio o pellter o 0.8 adio 0.8 eto, sef 1.8
9.6. Ac bydd hyn yn cael ateb o 9.6. Ac unwaith eto, os ni'n ystyried i clocwedd i fod yn positif, beth ni'n gweld yw 8 minus 9.6 yn hafal i minus 1.6 Newton medr, sydd yn cwestiwn fel ni wedi gweld yn cwestiwn 1 yn 2. Ond mae'r cwestiwn hyn nawr yn newid os ni'n ystyried y pwynt B. Oherwydd nawr, beth ni'n gweld yw bydd y 2 Newton yn gweithredu ar ochr chwith i fyny, sef clocwedd, ond bydd yr 1 Newton ac 8 Newton yn gwrthglocwedd, ond oherwydd mae'r 6 Newton yn pwynt B, mae'r pellter i ffwrdd o B ar gyfer 6 Newton yn 0. Felly, mae'r grym 6 Newton ddim yn achosi moment o gwbl. Dim ond y clocwedd yn cynnwys 2 Newton lluosig o 0.2, 0.4, a gwrthglocwedd, bydd ni'n gweld 1 lluosig 0.4, adio 8 lluosig 1.2, sydd yn cyfateb i 10. Felly, 0.4 minus 10 yn hafal i minus 9.6. A gweld, dydyn ni ddim wedi defnyddio'r gwerth 6 Newton mwyn datrys y moment o amgylch B. Mae'r enghraifft olaf sydd â fi yn enghraifft sydd yn cynnwys grym sydd yn gweithredu ar ongl. So jyst un bach ychwanegol i ddangos, ond ni'n osgoi un peth bwysig, sef mae'r rhaid i'r grym hyn gweithio yn perpendicular o'r pwynt A a B. Felly, cofiwch o gwaith yn trig, ble chi wedi darganfod sut i newid gwerth sydd yn gweithio ar ongl i'r rhan vertigol a chorweddol. Bydd ni'n gallu gweld y moment o amgylch A yn nid 4 Newton, ond 4 sin i'r ongl 30, lluosi efo'r pellter o bwynt A, sef 1.5. Ac mae 4 Newton arall yn gweithredu o bellter 0.6, ac bydd hyn yn cyfateb i 5.4. Yn gwrthglocwedd, dim ond 7 Newton sydd yn weithredu o 0.3 yn ateb o 2.1. Felly, bydd 5.4 minus 2.1 yn hafal i 3.3 Newton medr. Ac unig beth ni wedi gwneud fan hyn yw ystyried bod y 4 Newton ddim yn gweithio ar ongl sgwâr, felly ni wedi cyfrifo'r werth hyn. Os ni'n meddwl am B, ni'n gallu defnyddio'r un sgil eto nawr, so ni'n dechrau dod o'r sgiliau ni'n defnyddio yn cwestiwn 1 a 2 i helpu ni i ateb 3, ac nawr, ni'n gallu defnyddio'r sgil o 3, sef deall bod unrhyw beth sy'n gweithredu ar y pwynt, efo pellter o 0, ddim yn cyfrannu i moment. Felly, yn clocwedd, 4 sin 30, lluosi efo pellter o 0.9 yn hafal i ateb, ond oherwydd mae 7 Newton yn pwyntio i lawr ar y ochr y dde, mae hyn yn cyfrannu ar moment clocwedd tro hyn, bydd 0 lluosi 0.3 eto, ac bydd y moment o amgylch B yn cael ateb o 3.9 Newton medr. Felly, beth ni wedi gweld hyd at nawr yw jyst defnyddio cwestiynau syml i gyfrifo'r moment o amgylch un pwynt penodol. So ni wedi anwybyddu B wrth gweithio gyda A, ni wedi anwybyddu A wrth gweithio gyda B. Ond, mae nifer o cwestiynau yn codi ble ni'n edrych ar gwrthrych anhyblyg mewn equilibrium.
So mae hyn yn golygu bod e ddim yn troi oherwydd bydd y moment cyd-effaith yn 0. Beth mae hwn yn golygu yw mae'r hoff swm y momentau clockwedd yn hafal i'r swm y momentau gwrth-clockwedd. Ac mae hwn yn hollol bwysig i gofio, oedd bydd lot o gwestiynau'n gofyn i ni i ddatrys y hyd sydd ar goch. Er enghraifft, yn y diagram fan hyn, yn dangos bod gwrthrych mewn equilibrium, mae roden ar gorwedd ar pwynt P a Q, mae'r pwysau yn gweithredu o'r ganol, a mae'r cwestiwn yn gofyn i ddanganfod y pellter rhwng P ac y canol, ble mae'r pwysau'n gweithredu. Felly, y peth ni'n gallu adio i hyn nawr yw nid dim ond moment cyd-effaith yn 0, ond mae un peth ni'n gallu cofio yw bydd y grymoedd cyd-effaith i unrhyw cyfeiriad yn 0. Felly, un peth i ystyried fan hyn yw, os mae pwysau o 20 G yn gweithredu i lawr, bydd y pwysau vertigol a grymoedd vertigol yn gweithredu gyda'r un maint i fyny. Hynny yw, bydd y cydrannau'n vertigol, sy'n golygu bydd AP ac AQ, yn hafal i'r holl pwysau i lawr. Ac mae rhywbeth fel hyn yn gadael ni wedyn i ddarganfod un o'r gwerthoedd yn y colyn, neu i helpu ni datrys y pellter. Felly, os ni'n cofio nawr, mae'r moment o amgylch unrhyw pwynt sy'n mewn equilibrium yn hafal, ni'n gallu gwneud gweld e fel hyn, clockwedd yn hafal i gwrth clockwedd. Felly, os ni'n edrych o amgylch pwynt P, beth sydd yn wir yw bydd y pwysau sydd yn gweithredu o bellter X yn hafal i'r grym sydd yn gweithio i fyny ar pwynt Q, lluosif yr holl pellter. Ac os ydyn ni'n gwybod gwerth grym hyn, bydd modd i ni aildrefnu mwyn darganfod X. Yn yr un modd, maen nhw'n gallu rhoi diagramau tebyg ond wahanol, ble eto mae'n rhaid i chi ystyried y camau gweithredu, ond tro hyn ni'n gallu gweld bod y ddau grym sydd yn cadw yn equilibrium yn gweithredu yn cyfeiriad arall. So os chi'n ystyried y grymoedd vertigol, dylech chi ystyried i fyny ac i lawr ar ochr arall. Felly, bydd pwynt C yn hafal i'r holl grymoedd sydd yn gweithredu i lawr, sef swm o grym ar pwynt A, adio 5G, sef y pwysau'r bwrdd plymio, ac 700 o'r person sydd yn neidio. So mae hwn yn helpu ni i osod yr hafaliad. Os ydym ni'n moyn ceisio edrych ar beth ydy'r moment o amgylch unrhyw pwynt, ni'n gallu ffocysu ar A, ac mewn equilibrium, beth sydd yn wir yw bydd y momentau clockwedd, sef y pob un sydd yn pwyntio i lawr, sydd yn clockwedd, yn 5G, lluosi efo 2, oherwydd 2 metr i ffwrdd, adio'r pwysau'r person yn hafal i grym ar C, lluosi efo 0.8. Ac os chi'n aildrefnu hyn nawr, mae modd darganfod ar gyfer y grym sy'n gweithio ar pwynt C. Roedd just rannu efo'r gwerth 0.8. A bydd hwn yn dod allan i 3625 Newton. Dyna'r gwerth y grym sydd yn gweithio ar y pwynt hyn, ac bydd modd defnyddio hon i gweithio allan y cydrannau sydd ar goch. So, os ni nawr yn defnyddio hwn i ddechrau edrych ar cwestiynau ble mae rhaid ni datrys pethau sydd ar goch, bydd hwn yn helpu ni i weld gwerth moment mewn equilibrium. So mae diagram yn dangos set o rymoedd sydd yn gweithredu ar roden a sgafn. So gair allweddol a sgafn yn golygu bod ni'n anwybyddu'r pwysau, y roden, a mae'r grym cyd-effaith o amgylch pwynt P yn hafal i 17 Newton medr. Dargan fyddwch y hyd D.
So, yn gyntaf, beth ni chi wneud yw ystyried y momentau clockwedd, ac wedyn y momentau gwrth-clockwedd. Felly, o amgylch pwynt P, beth sydd efo ni yw grym o 2 lluosi efo pellter y holl ffordd ar y draws, a dyna'r problem sydd efo ni, yw mae pellter yn hafel i dy adio segment 2 metr plus 3 metr, felly 2 plus dy plus 5. A dyna'r moment ar gyfer y 2 Newton, ac bydd ni'n adio hwn i 5 lluosi efo 3. So yn gyntaf, y momentau clockwedd yn 2 lluosi efo dy plus 5, adio 5 lluosi o 3. Mae momentau gwrth-clockwedd yn mynd i bod yn hafel i grym o 4 lluosi efo 5, sydd yn hafel i 20. Felly, ni nawr yn gallu cofio nifer o pethau, fel beth yw'r swm y momentau. Os ni'n ystyried clockwedd i fod yn positif, ni gallu gwneud 2 dy plus 5, adio 15 minus 20. Cofiwch nawr, mae rhaid ni ffocysu ar gwerthoedd positif a negatif, so clockwedd yn positif, ond gwrth-clockwedd yn negatif i ni nawr. Mae modd i ni agor y cronfachau i cael 2 dy plus 10 plus 15 minus 20. Os ni'n parhau i weithio fan hyn, ni'n gallu symleiddio trwy dweud bod 2 dy adio 5 yn hafel i 0, felly mae dy yn hafel i minus 5 dros 2. Felly, cwestiwn bach neis i ni gweithio drwyddo. Cwestiwn nesaf nawr yn ffocysu ar trawst unffurf a B, so holl pellter o A a B yn 5 metr. Mae'r mas yn 40 kg ac yn gorwedd yn llorweddol ar gynheiliad yn C a D. So, mae'n gorffwys ar y pwyntiau C a D. Mae A i C ac D i B yn hafel i 1 metr ac 1 metr. Ac pan mae dyn o mas 80 kg yn sefyll ar y traws, yn pwynt E, mae maint yr adwaith yn D, ddwywaith maint C. Darganfyddwch y pellter A, E. Felly, pethau ni chi ystyried yw beth ydy'r grymoedd vertigol. So, yn gyntaf, edrych ar popeth sy'n gweithio i fyny, ac wedyn popeth sydd yn gweithio lawr. Sylweddoli yn y diagram, yn lle ysgrifennu 40 kg, mae modd ysgrifennu 40 G, sydd yn sefyll am gwerth y pwysau, nid y mas, ac wedyn ni gallu symud syth mewn i grymoedd vertigol, sef yr plus 2 yr, yn hafel i'r popeth sy'n gweithio i lawr, felly y 40 adio 80. Os ni'n ceisio datrys ar gwerth yr, beth ni'n gallu gweld yw, mae 3 yr yn hafel 120, felly yn 120 G rannu efo 3 sydd yn hafel i 40 G. So mae nawr gwerth ar gyfer G efo ni. Ond os mae hyn mewn equilibrium, ni gallu cofio bydd y momentau, swm y momentau yn 0. Felly ni gallu edrych, ni ystyried y momentau o amgylch A neu B, ond cofio bydd hyn yn hafel i 0, neu cofiwch y
diagram bach ble ni'n cylchdroi clocwedd yn hafel i gwrth clocwedd. Felly, meddwl am pwyntiau penodol, os ni'n edrych ar y moment beth byddwn ni'n gweld yw bydd y moment o pwynt A yn hafel i un lluosi gyda gwerth bydd y moment 2 yn mynd i cyfateb i'r 2 lluosiad pecder llawn, ac bydd modd i ni ysgrifennu lawr bod plus 8 sef y moment 2 gwrth clocwedd, tynnu'r momentau clocwedd sef 40 lluosiad pecder o 1 plus 1.5 sef 2.5 minus yr 80 sef y mas, y pwysau, y dyn ar y pwynt E, a ni'n ceisio darganfod gwerth hyn, gwerth X. Felly, mae modd i ni mewnbynnu gwerth ar gyfer sef y 40 ac wedyn ni'n gallu symleiddio ar gyfer datrys gwerth yr holl ateb. So, bydd 40 efo ni adio 8 40 minus 40 o 2.5 minus 80 pwynt X. Ond wrth i ni dechrau rhedeg allan o le, dwi'n gallu symud i'r 80 i'r ochr arall, a nawr mae modd i ni symleiddio hwn a darganfod gwerth. Os ni'n gweithredu'r pob pwynt, byddwn ni'n gweld bod 80x yn hafel i 2548, ac felly bydd x yn hafel i 13 dros 4 os ni'n mewnbynnu i'r cyfrifiannau. Felly, cwestiwn bach nice i helpu ni. Y dyn olaf nawr yw rodyn anunffurf, sy'n golygu bod y pwysau ddim yn gweithredu yn y canol. Hyd A B yn 3 metr, ac mae'n pwyso 20 newton. Mae'n gorffwys ar C a D, lle mae pellter rhwng A a C yn 1 metr, ac mae pellter o A i D yn 2.5 metr. Mae'r diagram hyn yn gallu helpu ni, popeth wedi labelu yn glir i ni ddefnyddio. Felly mae maint yr adwaith yn C, nawr yn tair gwaith maint yr adwaith ar D. Dargan fyddwch pellter canol y mas y roden oddi wrth A. Felly, yn yr un modd, os ni'n cyflymu lan, ni gallu dechrau gweld system o ddefnyddio hyn. Felly, gyntaf ystyried gwerth grymoedd vertigol, so i fannu, ni'n edrych ar 3 adio 1 ac bydd hyn yn hafel i'r unig peth sy'n gweithredu lawr, sef 20, ac newton yw'r grym yn barod. Felly, bydd yn hafel i 20 rannu efo 4, sef 5 newton. Nawr ni gallu ystyried y cyfanswm neu'r swm y moments o amgylch pwynt A, ac beth byddwn ni'n gweld yw bydd 3 os ni'n ystyried gwrth clocwedd i fod yn positif, yn gweithredu ar pellter o 1, so ni'n gallu ysgrifennu lluosi gyda 1, neu ni'n deall yn barod bod does dim werth i wneud hyn, heblaw dysgu pob cam. Mae pwynt yn gweithio o pellter 2.5, ac mae hyn yn clocwedd yn minus 20x. Ac oherwydd mae'r ein yn hafel, bydd hyn yn cael ateb o 0. Felly, mae modd aildrefu hyn i cael 3 adio 2.5
yn hafal I 20x. Mae'r gwerth ar gyfer hyn yw 3 lluosog 5 adio 2.5 lluosog 5 yn hafal I 20x. Ac felly bydd x yn hafal I 11/8. Os ni'n gweithio ac ychwanegu mwy o fanylder i'r syniad hyn o cydbwysedd, ni'n cofio nawr bod cyfanswm momentau glocwedd yn hafal I cyfanswm momentau gwrthglocwedd. Ni hefyd wedi defnyddio'r syniad o diffiniad moment yw'r grym sydd yn gweithredu ar pellter perpendicular. Yr unig peth ni heb defnyddio yw os mae system ar fin troi o amgylch pwynt, yna mae un o'r adweithiau yn 0. Felly, nid oes angen un o'r canalyddion. Mae hwn yn golygu, wrth I chi rhywbeth symud ar hyd y traws, bydd un o'r canalyddion yn cael gwerth 0 fel adwaith, oherwydd yn ar fin troi. Os ni'n edrych ar enghraifft I roi hyn mewn llun neu diagram I helpu ni ystyried, beth ni'n gweld yw roden unffurf, so nawr I chi meddwl beth mae hyn yn golygu, mae'r mas yn 100 kg ac hyd o 10 metr. Mae'n gorwedd yn llorweddol ar ddau colyn A a B, ac eto mae dyn mas 80 kg yn dechrau cerdded o un pen, o pwynt A i'r pen arall. Dargan fyddwch y pellter y gallu gerdded heibio ba cyn i'r planc dechrau tipio. Felly, beth ni'n ystyried hyn yw, ni'n ceisio darganfod gwerth x, ond x ar y pwynt cyn i'r planc dechrau tipio. Felly, pethau mae rhaid ni ystyried yw momentau o amgylch B ac nid A, oherwydd os mae'r person neu dyn yn cerdded mas, bydd yn cylchdroi o amgylch B ac nid A. Felly, cofiwch y diffiniad, os mae rhywbeth ar fin troi, mae gwerth yr adwaith ar A yn hafal I 0. Felly, ni'n just ffocysu ar gwybodaeth B. Felly, I ddechrau, ni'n gallu cofio nawr yn equilibrium bydd rhain yn cydbwyso, felly bydd y clocwedd yn hafal I gwrthglocwedd, ac ni'n gallu gweithredu hyn trwy ystyried clocwedd yn positif os ni'n ffocysu ar y 80 G yn gweithredu ar pwynt X, bydd hyn yn hafal I 100 G yn gweithredu o pwynt 2. Neu, y ffordd ni'n gallu ysgrifennu yw bydd y wahaniaeth yn y 2 yn hafal I 0. Y dwy ffordd I weld e, ond un ffordd yw fel hyn. Ac felly, os ni'n aildrefnu hyn, beth ni'n gweld yw mae gwerth x yn 100 G. Os i'r 2, rannu efo 80 G, sydd yn hafal I 200 dros 80, sydd yn symleiddio I 5 dros 2 metr. Felly, mae'r gwerth x I ffwrdd o pwynt B yn 5 dros 2 metr, ond mae'r pellter x o A yn mynd I bod yn 5 dros 2 adio'r pellter 7 metr hefyd. Felly, cofiwch I ystyried beth mae'r cwestiwn yn gofyn. Mae'n gofyn y pellter heibio B, felly pellter hyn, ond rhaid ystyried os oedd y cwestiwn yn gofyn am y pellter heibio I ffwrdd o pwynt A, heibio B, bydd rhaid I chi cofio I adio'r holl termau. Felly, yn y sesiwn heddiw, beth ni wedi gweld yw manyleb,
Diffiniad moment ac grymau vertigol. Ni wedi ychwanegu sut i ddelio gyda cydbwysau, ac yn olaf ni hefyd wedi ystyried pethau mewn systemau sydd ar fin troi. Y peth olaf ni'n mynd i wneud heddi yw edrych ar cwestiwn arholiad i helpu ni roi popeth mewn i un darlun positif o ddefnyddio momentau. Felly, beth sydd gyda ni yw cwestiwn sy'n gwerth 4 marc, ac mae'r diagram yn dangos planc un ffurf, a B, sydd efo hyd 4 metr, ac sydd wedi cynnal mewn equilibrium. Felly, cofiwch nawr planc un ffurf, gair equilibrium, ac mae'r colyn yn canolog, felly'n gweithredio'r canol. Ar y planc, mae 3 gwrthrych o 8 kg, 2 kg, 15 kg wedi cael ei gosod yn y safleoedd C, D ac E. Mae'r pellter A C yn 0.6 metr. Mae'r pellter A i E yn 2.8 metr. Felly, ni gallu defnyddio hyn i helpu ni oherwydd os mae'r pellter i'r canol yn hanner 4, bydd y gap rhwng 0.6, sef C i'r canol, yn hafal i 1.4, ac felly bydd y pellter i E yn 0.8, oherwydd mae 2 plus 1.8 yn 2.8. Ac wedyn, yr unig beth sydd ar ôl yw'r pellter i B, sef 1.2 metr. Mae'r pwysau o 8 G efo ni. Mae pwysau o D yn hafal i 2 G, ac mae pwysau o 15 G ar gyfer E. Darganfyddwch i'r pellter A i D. So hynny yw o pwynt A i D. Mae hwn mewn equilibrium, felly beth ni yn gwybod yw mae'r moment clocwedd yn hafal i'r momentau gwrthclocwedd. So os ni'n ffocysu ar y pwynt ni'n pryderu am, sef pwynt A, mwyn darganfod pellter A D, ni gallu gweld bydd y 3 pwysau yn gweithredu lawr, ond mae'r colyn, sef ni'n labelu R, yn gweithio yn y moment gwrthclocwedd. Felly, ystyried clocwedd yn gyntaf. Clocwedd, beth ni'n gweld yw 8 G, diolch 0.6, adio 2 G, diolch pellter o X, y pellter yn ceisio darganfod, adio 15 G a'r pellter o 2.8, ac yn gwrthclocwedd bydd hyn yn hafal i pellter o 2 ar grym R. Os ni nawr yn meddwl am y grymoedd vertigol ac llorweddol, beth ni'n gallu gweld yw mae'r grymoedd sy'n gweithio i fyny yw dim ond y pwynt ar y colyn, sef R, ac bydd hwn yn hafal i 8 G plus 2 G plus 15 G. Felly, 25 G sydd yn ateb o 245 Newton trwy defnyddio gwerth G o 9.8. Ac i orffen y cwestiwn, mae modd i ni nawr defnyddio R fan hyn, ac ni gallu gweld bydd modd aildrefnu ar gyfer hyn i ddatrys gwerth X. Os ni'n meddwl am y pwyntiau penodol, ni gallu gweld bod R yn hafal i 245, ond gyda 30 eiliad ar ôl sydd 'da fi, efallai mae'n werth i gadael hyn i chi gweithio allan os fi'n rhoi'r gwerth X o 1.6 metr. Ac nawr, gyda popeth sydd gennych chi, os chi wedi dilyn y wers heddi, neu'r sesiwn heddi, mae modd i chi nawr defnyddio'r gwerth o 245 a'r ffaith bod y moment clocwedd yn hafal i moment gwrthclocwedd i ateb y cwestiwn.
Felly, gobeithio bod y sesiwn wedi bod yn defnyddiol I chi. Bydd y sesiwn yr wythnos nesaf yn canolbwyntio ar real trapezium, a gobeithio byddai'n gweld chi tro nesaf. Diolch I bawb am wrando.